Сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӗмӗрхи ыйту ҫулсем. Вӗсене юсассипе ҫӗнӗрен сарассине ҫирӗп йӗркере тытаҫҫӗ. Шанӑҫа ҫухатман, чыса ӳкермен. Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑх паян та малта пыракансен шутӗнче. Чӑваш Акатуйне Байкал хӗррине. Чӑваш Енри сумлӑ делегаци паян ҫул ҫӳреве тухса кайрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускав хулинче. Михаил Игнатьев Деловая Россия организаци йӗркелекен бизнес-пӗрлешӳсен анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта цифрӑпа ҫӗнӗ экономика тапхӑрӗнчи Раҫҫейӗн инвестици климачӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра калаҫрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Автомашина ҫулӗсене юсас тата ҫӗнӗрен сарас ыйтӑва республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку тӗллевпе кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн 500 ытла ҫухрӑм автоҫул юсама палӑртнӑ. Асӑннӑ программа еплерех пурнӑҫланнине пӗлме эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Шупашкар районне ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкар агломерацине тӗп хулапа пӗрлех Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкарпа Муркаш районӗсем кӗреҫҫӗ. Пирӗн ҫул ҫӳрев спутник хулари гидростроительсен бульварӗнчен пуҫланчӗ. Кунти ҫул тӑршшӗ 500 метрпа танлашать. Ӑна Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн нумаях пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Виҫӗ ача амӑшӗ Елена Эвишева юнашар вырнаҫнӑ парк урамӗнче пурӑнать. Кунсерен ҫак ҫулпа иртсе ҫӳрет, малтанах питӗ йывӑрччӗ тет вӑл. С коляской, не с такой маленькой, а с большой. Хӗлле эпир пысӑк кимӗпе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫулсем япӑхран виҫӗ хутчен урапасене улӑштарма тиврӗ. Кашни урапа вара 200 тенкӗ тӑрать. Гидростроитель урамӗнчи ҫула юсанишӗн пысӑк тав каласшӑн. Парк урамне те эпир юсасса шанатпӑр. Тепӗр чарӑну вырӑнӗ Анат Атӑл урамӗнче пулчӗ. Кунти ҫул кимӗ станцийӗ патне ҫитерет. Вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Гидростроитель урамӗнчи тата кунти ҫула юсама пӗтӗмпех Сергей Егоров предпринимателе шанса панӑ. Малалла эпир Шупашкар районне ҫитрӗмӗр. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программа тӑрӑх Янӑш ялне ҫитерекен ҫула юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулсенчех тунӑ пулнӑ. Кӗҫӗн Турханпа Янӑш ялне ҫыхӑнтаракан ҫул тӑршшӗ икӗ ҫухрӑм ытларахпа танлашать. Пӗрре пӑхсан вӑл япӑхах та мар пек курӑнать, анчах та кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх ҫине-ҫине тӗл пулакан шӑтӑк-путӑк самай йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Уйрӑмах автомашинӑсене сиен кӳрет вӑл. Кӗҫӗн Турханта паян 200 ытла ҫын пурӑнать. Кунсерен шкул автобусӗ ачасене Янӑшри пӗлӳ ҫуртне турттарать. Шупашкарпа район центрне ҫӳрекенсем те сахал мар. Автомашина хуҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, час-часах тимӗр урхамаха юсама тивет. Ку вара хушма тӑкак. Чи хӑрушши, паллах, ҫул ҫинче инкек сиксе тухма пултарасси. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта ҫывӑхра ҫырмара машинасем айккинелле каясран барьерное ограждение пулать унта пирӗн. Тоже вӑл техника безопасности пӑхса хӑварнӑ эпир ӑна, пӑхса тухнӑ чухне ҫул ҫинче. Школьный автобуссене унсӑрӑн стройматериалсене турттарса килеҫҫӗ. Июнь вӗҫне, ой, варринелле ҫаксене пӗтермелле пирӗн. Юсав ӗҫӗсене хӑш вырӑнта тата хӑҫан ирттерессине Мускаври ятарлӑ комисси тата вырӑнти халӑх ыйтнине шута илсе палӑртнӑ. Паян-ыран ӗҫсем Муркаш районӗнче те пуҫланӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Паян ирхине Шупашкар хулинчи Мускав проспектӗнче ҫула транспорт ҫӳресрен хупнӑ. Ҫул ҫине 500 литр ытла дизель шӗвекӗ тӑкӑнса кайнӑ. Ирхи 9 сехетре йывӑр тиевлӗ фургон Мускав проспекчӗпе Шупашкара 500 ҫул урамсем хӗресленнӗ вырӑнта ҫул ҫинчен пӑрӑннӑ вӑхӑтра топливо бакне шӑтарнӑ. Солярка студентсен хули чарӑнӑва ҫити юхса кайнӑ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем вара шӗвеке хӑйӑрпа сапса тухнӑ. Ҫавна кура халӑха турттаракан транспорта Кривов урамӗ чарӑнӑвӗнчен Пирогов урампе тавра ҫулпа янӑ. Песок сапрӑмӑр, 30 тонна яхӑн. Тӑрсан-тӑрсан подметать тӑрӑмӑр, уже убрать турӑмӑр. Тепре сапса илтӗмӗр тонким слоем чисто асфальт ҫине. Халь пока движение есть. Каярахпа тепӗр сехетрен вручную татса пӗтеретпӗр песок ҫине, кайран ҫӑватпӑр. Шыва моешь средствами яратпӑр. Нормально пулать. Каникул кунӗсем ҫывхарнине шута илсе ача ашшӗ-амӑшне тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем. Пурнӑҫ тути-масине астивмен шӑпӑрлансем машина айне лекесрен те, ҫӳллӗ вырӑнсенчен ӳкесрен те хӑрамаҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра тимлӗхе ҫухатнипе асӑрханма пӗлмен 124 ача шар курнӑ. Кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра вунӑ ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сусӑрланнине чӑтаймасӑр вилнисен йышне ҫӗлен сӑхнипе, тӗрлӗрен им-ҫампа наркӑмӑшланса куҫ хупнисем ӳстереҫҫӗ. Ҫакнашкал синкерлӗхе лекесрен ачана тӗрӗссипе ашшӗпе амӑшӗн тимлӗхӗ хӑтармалла. Анчах та кӑкӑр ачисене ӗмӗртнӗ чух та тӑван амӑшсем ҫывӑрса кайнипе кӗлеткипе хупласа хунӑ тӗслӗхсем ҫук мар. Ҫак кунсенче республикӑри кашни шкулта юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӑл 88 хӗрпе яша пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухнине пӗлтерчӗ. Малашне вӗсене аслӑ шкулсемпе техникумсем кӗтеҫҫӗ. Уйрӑлу саманчӗ кашни ачашӑнах пӑлхануллӑ. Ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне туптанипе танах вӗсем туслӑха хаклама, ырӑпа усала уйӑрма вӗренме, пулас ӗҫ пирки те шутланӑ. Анастасия Смирнова хӑйне строительство тытӑмӗнче курать. Невероятное волнение. Пӗр вӑхӑтрах пӑлхану та, савӑнӑҫ та туятӑп. Салхуллӑрах шкулпа сывпуллашма. Кунта эпӗ чӑн-чӑн юлташсене тупнӑ, анлӑ пӗлӳ илнӗ. Ку пӗтӗмпех мана малашне пулӑшасса шанатӑп. Мускаври строительство университетне ҫул тытас килет. 5-мӗш гимназире юлашки шӑнкӑрав уявӗн хӑйӗн йӑла-йӗрки пур. Ачасем саппунлӑ кӗпесем вырӑнне ятарласа ҫӗленӗ гимнази тумне тӑхӑнаҫҫӗ. Вӗренсе пӗтерекенсене кӗҫӗнрех класрисем чечек парса саламлаҫҫӗ. 11-мӗш класс ачисем вара юратнӑ вӗрентекенӗсене тав туса юрӑ парнелеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри куҫҫуль юхнине те пытармасть. Юлашки шӑнкӑрав пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрне уҫакан паллӑ. Яш-кӗрӗм ҫитӗнсе ҫитнӗ, эппин, кашнинех хӑй тӗллӗн пурӑнма вӗренмелле. Малалла вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче географипе информатика тытма суйланисем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ҫырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Олег Якимов. Тӗп хулари 62-мӗш шкула ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Вӗсем самбо тата дзюдо енӗпе пулас спортсменсене хатӗрленме май парӗҫ. Спорт хатӗрӗсене вӗрентӗве аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн регионти просвещени пӗрлешӳ тивӗҫтернӗ. Ҫакӑн ҫинчен калакан килӗшӗве республика правительствипе ҫулталӑк каялла алӑ пуснӑ. Шупашкарти 62-мӗш шкул кӗрешӳ енӗпе хатӗрленӳ центрӗ шутланать. Пирӗншӗн лайӑх вӑл, ҫав вӑхӑтрах ачасене кирлӗрех ҫак япала. Кунти ҫак микрорайонта ачасем питӗ нумай, спортпа вӗсем питӗ туслӑ. Кунти шкул вӑл спортпа хӑйне палӑртса тӑратать. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗ коверпа тата ҫӗнӗ оборудовани, спорт оборудованийӗ килнӗ хыҫҫӑн тепре ҫулталӑкран, ман шутпа, чемпионсем нумайланаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп ҫак пирӗн ҫак шкулта. Уроксен тӑхтавӗсене ачасем усӑллӑ ирттерччӗр тесен тивӗҫлӗ майсем туса памалла. Шупашкар хула администрацийӗ «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» ятлӑ проект пуҫарнӑ. 27-мӗш шкулта ҫак проекта 3-мӗш ҫул пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Вӗсем кӑҫал та хула администрацийӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Шкул ҫурчӗпе юнашар спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ, вылямалли тӳремсем, велосипед вырӑнӗсем, пултарулӑха аталантармалли лапамсем тунӑ. Этнокӗтесре вара пӗчӗк ҫил арманӗпе пусӑ туса лартнӑ, кӗпер хывма пуҫланӑ. Шкул картишне ачасем шухӑш-кӑмӑлне шута илсе ҫеҫ илемлетеҫҫӗ. Настя Кустова шкул таврашне чечексемпе илемлетмелли проект хатӗрленӗ. Вӑл пурнӑҫа кӗртсен ачасем чечек пахчи ытамӗнчи асамлӑ саксем ҫинче шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларӗҫ. Ҫакнашкал проектсем ачасене шкул пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварма, тавралӑха илемлетме тата шӑпӑрлансем аслисемпе пӗрле хатӗрленӗ шухӑш-кӑмӑла чӑнлӑх тума пулӑшаҫҫӗ. Шкул ертӳҫи Людмила Жукова палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем тӑрӑшнипе чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫак проекта пурнӑҫланӑ чух шкул картишӗ паламалла мар улшӑнчӗ. Пирӗн шкул виҫӗ енӗпе аталанать: искусство, пӗлӳ тата спорт. Ҫавӑн пекех ҫумра теннис академийӗ тата икӗ ача сачӗ вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа эпир хамӑр шкул картишӗнче пурне те пӗр чӑмӑра пуҫтарасшӑн. «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» проект ҫавӑн пекех Шупашкарти 10-мӗш, 24-мӗш тата 40-мӗш вӑтам шкулсенче тата тӗп хулари ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче пурнӑҫланса пырать. Унти картишсем те часах хитререх те хӑтлӑрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Трактор тӑвакансен культура ҫурчӗ ҫумӗнчи нумай ҫул пушанса тӑнӑ лапам шӑпи архитекторсене тахҫанах калаҫтарать. Вӗсене кӑна мар, тӗп хула администрацийӗ те куҫ хывнӑ 90-мӗш ҫулсенче хуҫасӑр тӑрса юлнӑ ҫӗрсене. Шупашкар ращи тавра ҫӗкленнӗ шӑв-шав икӗ тӗрлӗ шухӑш ҫуратнӑ. Пӗрисем унта кадетсем валли ятарлӑ корпус уҫма тӗллев лартнӑ, унпа пӗрлех пӑрлӑ лапампа парковка валли вырӑн уйӑрма тӗв тунӑ. Теприсем вара 30 ҫул каяллах палӑртнӑ проекта аталантарса чаплӑ парк тӑвас ӗмӗтпе ҫунатланаҫҫӗ. Хӗрӳ тавлашӑвӑн уҫҫи-хуппине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те шырарӗ. Хӗрӳ тавлашу ҫуратакан вӑрманлӑ ҫӗр 20 ҫул ытла никама та кирлӗ пулман тени йӑнӑш. Хулан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансемшӗн кунти тасах мар та, анчах уҫӑ сывлӑшпа киленсе канмалли пӗртен-пӗр анлӑ симӗс лапам питӗ хаклӑ. Тӑвӑрланса пыракан хулара ахаль те йывӑҫ-курӑклӑ вырӑнсем ытлах мар. Ҫитменнине тата кадет корпусне ҫӗклесен пачах та йывӑр килӗ теҫҫӗ хӑйсен ӗҫне хӳтӗлесе архитекторсем. Вӑрманлӑ тавралӑх. Ҫӑлкуҫсенчен пуҫтаранса пухӑннӑ шыв ҫумӗнче халӑха канса киленмелӗх питӗ чаплӑ вырӑн тума май парать кунти ландшафт. Симӗс йывӑҫсене касма пулӗ-ха. Вӗсене ҫитӗнме миҫе ҫул кирлӗ пулнине шута хунӑ-ши кам та пулсан? Хунӑ. Архитекторсем 85-мӗш ҫулсенчех. Трактор тӑвакансен культура керменӗн ӗлкине хатӗрленӗ Феликс Новиков шухӑшӗпе таврари йывӑҫ-курӑка сыхласа кунта фонтансемлӗ аллея хута ямалла пулнӑ. Укҫа-тенкӗ ҫитменнипе керментен ытла туса ӗлкӗреймен Совет Союзӗнче хӑй ӗҫӗсемпе чапа тухнӑ архитектор. Вӑрманлӑ капӑр тавралӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе автозаправкӑпа тӑвӑрланса пынине курсан Америкӑра пурӑнакан Феликс Новиковӑн та чунӗ чӑтман, шӑнкӑравласа тухнӑ. Эсир паян питӗ анлӑ шухӑшлатӑр. Кӑна ырламалла. Ку ӗҫе пуҫараканӗ пулнӑ май сире пултарнӑ таран пулӑшма хатӗр. Вӑрман хуҫалӑхӗнче пулнӑ, унтан ҫынсем пурӑнмалли ҫӗрсен шутӗнче тӑнӑ лаптӑк хула аллине куҫсан ку вырӑнта кадетсен корпусӗ пулатех. Ун ҫумӗнче вара сахалтан та ятарлӑ полигон, стадион, пӑрлӑ лапам тата парковка вырнаҫтармалла пулӗ. Анлӑ проекта чӑна ҫавӑрма хула тулашӗнчи ҫӗрсемпе усӑ курма сӗнеҫҫӗ архитекторсем. Ҫак ҫӗрсемпе питӗ йӗркесӗр усӑ кураҫҫӗ. Территори планировкине ҫирӗплетекен хут ҫуккине пӑхмасӑр ҫурт-йӗр те заправка та вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнӗ пусӑ алтсан та кивине ан пӑрах теҫҫӗ халӑхра. Ҫакна тӗпе хурса хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑксен театрӗ валли кермен ҫумӗнче уйрӑм пӳлӗм купалама ирӗк паман. Анчах та пурӑнмалли нумай хутлӑ ҫурт, нумай енлӗ пулӑшу паракан центр хӑпартма чӑрмантарман ҫакӑ. Ҫапла пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн симӗс лапам ансӑрланса юласран шикленекен архитекторсем Феликс Новиковӑн ӗлкине шутламасӑр тата тӳрех икӗ проект тӑратнӑ. 2-1. Хальлӗхе архитекторсем ҫӗнтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ҫак кун 50 ҫул каялла ӗҫри пуҫарулӑхшӑн тата сатурлӑхшӑн Елчӗк райончи Победа хуҫалӑх Ленин орденне илме тивӗҫ пулнӑ. Сӑмах май ӑна пӗтӗмпе те республикӑри виҫӗ хуҫалӑха кӑна панӑ. 90-мӗш ҫулсенче пулса иртнӗ йывӑр лару-тӑрӑва ҫӗнтерсе паянхи кун та малта пыракан хуҫалӑхсен шутӗнче вӑл. Ӑна Николай Головин фермер ертсе пырать. Елчӗк райончи тӗслӗхлӗ хуҫалӑхпа Татьяна Раевская паллаштарать. Елчӗк районӗнчи Победа хуҫалӑха Николай Головин 95-мӗш ҫултанпа ертсе пырать. Малтанах кунта 100 пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх пулнӑ пулсан, паян 10 хут ытларах. Хуҫалӑхра ула-чӑла ӗнесем тытаҫҫӗ. Ҫак ӑрата аталантарас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Кунта 260 ытла сӑвакан ӗне. Ирхи сӑвӑм 5 сехетре пуҫланать. Хуҫалӑхра тӑрӑшуллӑ та типтерлӗ хӗрарӑмсем ӗҫленине фермер ҫийӗнчех палӑртса хӑварчӗ. Дояркӑсене меллӗрех пултӑр тесе пӗтӗмпех автоматика ҫине куҫарнине пӗлтерчӗ. Эп килнӗ чухне, конечно, кунта ним те ҫукчӗ. Развалина весь развалюхаччӗ. Ҫичӗ вите эпир ремонт туса, реконструкци туса ӗҫе кӗртсе ятӑмӑр. Ҫавӑн пекех акӑ кӑҫалхи ҫул та эпир 400 пуҫлӑх ӗне вити тума хатӗрленнӗччӗ. Чӑнах та субсиди парайманнипе ӗнтӗ кӑҫал тепӗр ҫула хӑвартӑмӑр. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне Николай Головин кунта тӑрӑшакансенче курать. Паян «Победа» хуҫалӑхра 56 ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫине вӗсем 18-20 пин илсе тӑраҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе «Победа» хуҫалӑх малалла талпӑнать. Хӑйсен укҫипе кӑҫал 100 пуҫлӑх ӗне пӑрулаттармалли ҫӗнӗ йышши вите тума тытӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗ вӗҫне ӑна хута яма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Мӗн авалтан чӑвашсем ака-сухара вӑй парса тӑнӑ хӑватсене тав туса акса-лартса хӑварнине аван пуҫтарса илме ыйтса Акатуй ирттернӗ. Пӗлтӗр Раҫҫейри чӑвашсен Акатуйӗ пӗрремӗш хут Крымра иртрӗ. Кӑҫал вара Иркутск хулине Байкал кӳлли патнех ҫитесшӗн. Чӑваш Енӗн сумлӑ делегацийӗ паян ҫул ҫӳреве тухса кайрӗ. Делегаци йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем те пур. Хамӑр телерадиокӑларӑмсенче ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех паллаштарса тӑрӑпӑр. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пирӗн паллӑ поэтӑмӑр Константин Ивановӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫак ятпа Пелепей районӗнчи Слакпуҫӗнче уяв йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енрен кайнӑ делегаци малтан унта пулӗ. Малалла ҫул Тюмень тӑрӑхне выртӗ. Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кунта пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ кӗрлӗ. Тюмень хулинчен сумлӑ делегаци вӑрӑм ҫула кӗскетсе Красноярска ҫитмелле. Унти хастар чӑвашсемпе тӗл пулса ҫавра сӗтел савӑнӑҫлӑ концерт ирттермелле. Иркутск тӑрӑхӗнчи Тайшет районӗнче те чӑвашсем чылай пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн делегаци унти йӑхташӑмӑрсене пуҫтарса чаплӑ уяв кӗрлеттересшӗн. Малаллахи ҫул вара Байкал еннелле пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Иркутск хулинче чӑваш культурин кунӗсем иртмелле. 4-мӗшӗнче ӗлӗкрен пыракан уяв Акатуй пулӗ. Чӑваш наци конгресӗ тата наци чӑваш наци телевиденипе пӗрле вӑрӑм ҫула тухса каятпӑр. Пӗрремӗшӗ эпир пӗлтӗрех калаҫса татӑлнӑччӗ Крымра чухне. Кӑҫалхи ҫул, 2017 ҫул, чӑвашсен Акатуйне тӑватпӑр Иркутскинче, Байкал хӗрринче тесе. Хамӑр каланӑ сӑмахсене ӗҫе кӗртетпӗр. Регионсенчи хамӑрӑн йӑхсемпе, чӑвашсемпе тӗл пулса вӗсен ыйтӑвӗсене пӗлсе, йывӑрлӑхӗсене ӑнланса, вӗсемпе пӗрле савӑнса вӑт ҫавӑн пек таврӑнатпӑр. Эпир маттур чӑваш халӑхӗ. Нимрен те хӑрамастпӑр эпир, анчах та ҫак ҫул ҫӳревӗн пӗлтерӗшӗ ҫав тери анлӑ пулнине манӑн татах тепӗр хут палӑртса хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн унта пурӑнакан пирӗн тӑвансем вӗсене шӑпах пирӗн ҫине пӑхаҫҫӗ вӗсем, Чӑваш Енне пӑхаҫҫӗ, Шупашкар хулине пӑхаҫҫӗ. Вӗсем вӑйлӑрах пулаҫҫӗ, ҫирӗпрех ура ҫинче тӑраҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва йӑлана кӗртме, мӑн асатте-асаннесен йӑли-йӗркине малашне те тытса тӑма калаҫса татӑлчӗҫ ҫул ҫӳреве тухса каякансем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Зоя Яковлева. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе Паха тӗрӗ компани тивӗҫтерет. Милые дамы, Сержинетти представляет новую, стильную, модную коллекцию. Ваш яркий, неповторимый образ начинается в Сержинетти.